Vakaturaga sa tiko ina ni sa na minisita ni veitaqomaki ena Pasifika. Au sa mau saka tiko na marama na minisita ni veitaqomaki, ka ivukevuke tale ga ni peresitedi ena vanua vakaturaga o Palau. Sa balavu saka na soko ena nomuni sa gole saka tiko mai ena vakolo balavu muria saka tiko mai. Toka saka tiko na dabe ena yanuyanu saka o Denarau. Nomuni sa mai lesi rau saka tiko na vanua vakaturaga. Dua saka na kamunaga sa mai laveti saka tiko na nomuni lesi rau. Sa kamunaga saka tiko ni vanua o Viti mai vei ira saka na kena imadamada. Vaka saka na gone turaga na peresitedi, nodra dolodolo tabu vakaturaga. Taumada levu vei ira saka na gone turaga na Tui Macuata, na Taukei Bolatagane. Sa kamunaga saka tale tiko ga. Au sa qalovi saka tale tiko ga kina na yakavi nikua. Au na kamunaga saka tiko na iliuliu ni mai matanitu i nodra dolodolo tabu vakaturaga. Ina yatena vei ira saka na gone turaga ki na vanua e tolu. I kumuna vei ira saka na gone turaga na Vunivalu. Saka vei ira saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu kei na Sauturaga na Tovata. Ra mau saka tiko ira saka na matua i gone turaga na Ratu. Ka levu na neimami vakavinavinaka sa mai qalovi saka tiko na yakavi nikua. Keimami nuitaka kina ni na taucoko mo nu na mai sota, nu na veitalanoataka kina na veika me baleta o ita yanuyanu ka ra koto voli ena Pasifika. Ena veika me maroroi ka taqomaki kina vakavinaka na noda vanua. Balubalavu saka tiko oqo yaga ca sa cabe vakaturaga saka tiko yani ki na matanitu e 20, nu sa mau saka tiko marama na vukevuke ni peresitedi ena vanua vakaturaga o Palau. Meu dodonu saka. Au vura. Au a luvata saka tiko na wa ni kamunaga. Au raica saka na marama na ivukevuke ni peresitedi, vanua vakaturaga saka o Palau. Na iliuliu saka ni matabose cecere ena wasa Pasifika, na kena veiliutaki ena tabana saka ni veitaqomaki. Sa rokovi, a dokai saka tiko na kena mai qaravi saka na ivalavala vakaturaga. Lagiti saka tiko kina na lewe ni bose, na kena iliuliu. A laveti saka i lagi vua na Tamada Bula. Vakasobura saka tu na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tu na matanitu o Viti. Kalougata saka tu na lewe ni bose. Da veiraici saka tiko na lewe ni Pasifika, noda iliuliu tawamudu saka tu na Karisito. Mana. Ei, dina. Amu, dua. Dua. Vinaka saka. Tama. A vakaturaga tiko beka ki na vanua. Ra dabe tiko beka kei na marama. Kai vukevuke ni vanua vakaturaga beka veiliutaki tiko na itikotiko mai Palau. Mai vakacavari oti tiko beka qaloqalovi vakaturaga. Vakasoburi tiko beka kina ilakolako balavu mai tiko beka na dela ni vanua vakaturaga. Dua vatu ni vanua au sa lave tiko beka e matamiyau. Marama lelevu na Taranavi rai ni siga nikua. Sa ivatu beka tiko ga ni vakamamaca. Sokovi tiko beka mai kei na wasawasa, suasua tiko beka mai kei na isulu. Kei na dredre sa toka e matamiyau. Sa odra ivakamamaca tiko beka, sa odra igu tiko ko ira marama. Era tiko beka e dakuqu na Taranavi rai ni siga nikua. A odra vatu ni vanua sa ivakaraitaki tiko mai na odra, na vu ni veiliutaki na loma ni matanitu. Caumata levu vei yadrau na turaga Tui Macuata, Taukei Bolatagane. Na iliuliu ni matanitu na kena vei yadrau na itaukei. Ra dabe vei rau tiko beka ga i rumiyau a minisita ni dauveiqaravi na rua dela ni vanua vei na turaga Ratu. I na vanua e tolu, Buna, vei ira na gone turaga Vunivalu a Tui Kaba. Burebasaga vei ira marama bale a Roko Tui Dreketi, ena matanitu veiwekani a Tovata. A vosoti cake mo mai kaya sa ivatu tiko ga ni vanua. E ivakaraitaki tiko beka ni vakamamaca ni lakolako balavu. Sokoti tiko beka mai na kena wasawasa. Mai tiko beka na vuku ni nakinaki, na kena bosei, maroroi tiko noda vanua ina Pasifika. Vakacaberi tiko na miyau dela ni vanua vakaturaga. A soso rakoto. Uluvatu saka tiko na wa ni kamunaga. Ligadra saka na marama. E vuku saka ni peresitedi ni vanua vakaturaga Palau. Na vukudra saka na veiliutaki. Lewe saka ni bose ni Pasifika. Qarava saka tiko na tabana cecere ni veitaqomaki ena loma saka ni wasa Pasifika. Kamunaga sa ivakamamaca saka. Cabe vakaturaga saka tiko mai na loma saka ni vanua vakaturaga o Viti. Na kena veiliutaki na turaga na peresitedi. Nodra vanua i Caumatalevu. O ira saka na gone turaga na Tui Macuata. Iliuliu saka ni matanitu. Turaga na Prime Minister. Nodra vanua i Natena. Turaga na Roko Tui Cuva. Sa na lewe ni palimedi. Lewe ni vanua lomani saka o Viti. Ni mai vakayacora saka e dua ivalavala ni veivakaturagataki, ni veivakamenemenei. Ka levu na rokova kei na doka. Na kena nanumi me mai vakayacori ena lewe ni bose vakaturaga. Kacivi saka tiko na noda vanua. Ka levu saka na lagita ni na kena vakarokorokotaki na nomuni veivakamenemenei vakaturaga. Vanua vakaturaga saka e Viti. Sa ciqomi saka ena doka kei na vakarokoroko. Sa laveti saka i lagi. E sobu saka na kena kalougata. Kalougata saka tu na vanua lomani o Viti. Kalougata saka tu na lewe ni bose. Sobu saka tu na kena draki. Qarava saka tu na Kalou ena yalodina na noda iliuliu tawamudu saka tu na Karisito. Mana. E dina, amudo. Do. Vinaka saka. Tako yau. Sa vavunisa tiko ina matanitu. A muri sa le tawa tiko na bulou na vukevuke ni peresitedi ena vanua vavunisa o Palau. A muri ga tiko e loma ni vale e dua na tau ni drawa e lailai sara. Sa i nona murumata. Sa vatokai tiko me J Sevusevu. Sevu tiko ena ilakolako vavunisa ka muri tadei tiko mai noda vanua ena matakavi ni Qilavo. Na yaqona na isevusevu i sere vavunisa tiko mai na matanitu o Viti me na kena veiliutaki turaga na peresitedi nodra vanua Caumatalevu, na turaga Tui Macuata, na Taukei Bolatagane. Sevusevu e sere vavunisa tale tiko ga mai na matanitu vua na kena iliuliu turaga na Prime Minister nodra vanua na Atena, vei rau na vunisa levu na turaga na Tui Kiuva. Na isevusevu e sere vavunisa mai na vanua o Viti. Murugaca sara dabe tu na lewena ena matakavi ni Qilavo. Nodra veivaratakini tiko, nodra buritakini tiko na nodra itovo, nodra ivalavala. Murugaca e dua na tau ni drawa e tavakani kemuru ga na matakavi ni Qilavo. A tini nodra isevusevu vanua tiko o sevusevu ni matanitu ka murumuru rogo tiko na bulou na matakavi ni Qilavo. Sa cabe vavunisa tiko yani na vanua vavunisa o Palau. Muru bau qara donu me sa bau vagolei cake taumada yani. Oqo na saka vakaturaga. A tarai ciqomi saka tu na yaqona. Yaqona sa isevusevu saka ni vanua. Vakacaberi saka tu yani ki na vuvale. Marama na vukivuki ni peresitedi. Vanua vakaturaga saka o Palau. Sa isevusevu saka ni vanua o Viti. Kena veiliutaki na turaga na peresitedi. Nodra vanua saka e Caumatalevu. Gone turaga na Tui Macuata. Sa isevusevu saka ni matanitu. Turaga na Prime Minister. Nodra vanua saka i Natena. Gone turaga saka na Roko Tui Kiuva. Sa isevusevu saka ni vanua vinaka o Viti. Mai na matanitu saka o Kubuna. Era sa na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, gone marama bale Roko Tui Dreketi, turaga saka na Vunivalu. Na matanitu veiwekani saka na Tovata. Sa ciqomi saka tiko ena rokova kei na doka. Sevuti saka tiko na ilakolako vakaturaga. Na vuku saka ni matabose cecere. Mai qaravi saka na nomudou vanua. Ka levu na rokova kei na doka. A lave saka i lagi na nomudou yaqona na isevusevu vakaturaga. Vua na Tamada na Kalou bula me vakasobura saka tu na kena kalougata. Kalougata saka tu na bose cecere qaravi saka na noda vanua. Dei saka tu na noda ivalavala ki na itovo vanua. Ra qaqa saka tu na lewe ni bose. Noda iliuliu saka tu na Karisito. Mana. Ei, dina, amudou. Dou. Vinaka saka. Mose ciba vali me ciba ia, vua ni sani me ciba ia, vua ni sani. Ra yalewa e rau taci a vali, ra yalewa e rau taci a vali, rau lai baba ena bogi, rau lai baba ena bogi, rau lai baba e cece voli e baba. Rau lai baba e cece voli e baba. O, dara beka tu na yaqona. Sa qai lasa oti na yaqona rali, o rali e. Sa qai lasa oti na yaqona rali, o rali e. E qarai mai na tu yaqona rali, o rali e. Me qarai mai na tu yaqona rali, o rali e. Lade cake mai seni rau vakarali, o rali e. Lade cake mai seni rau vakarali, o rali e. Viritaki mai bilo e ciqoma rali, o rali e. Viritaki mai bilo e ciqoma rali, o rali e. Dulaka e bati ni tanoa rali, o rali e. Dulaka e bati ni tanoa rali, o rali e. Me tonia vakadua e momoka rali, o rali e. Me tonia vakadua e momoka rali, o rali e. Me taiki cake ka mua ni loga rali, o rali e. Me taiki cake ka mua ni loga rali, o rali e. Kalokalo na vula e rau sota rali, o rali e. Kalokalo na vula e rau sota rali, o rali e. Uda me sobu se vakarogo rai. E dina. Ia tu. Hatu yani ki na kilei. Dua sa! Dua sa, oye, do. Biu! Tue! Ha! Maca! A, maca, maca tu na yaqona. Sa vakaturaga saka vua na gone marama na ivukevuke ni peresitedi ni vanua o Palau. Vakaturaga saka ina doka ni bure 20, veitacini vakaminisita ena noda veiyatuyanuyanu ena noda yasa ni vuravura na Pasifika. Sa mai vakacagau saka tiko na veiqaravi vakavanua, mai tau saka tiko na kena vakamenemenei saka tiko na bose vakaturaga, na bose vakavanua, bose vakamatanitu. Sa ni mai qalovi saka, ni sa vakamamataki saka. Sa ni mai gunuvi saka na memuni sevusevu, sevuti saka tiko na lakolako vakaturaga. Era sega ni tiko wale na wekamuni ena nomuni vanua vakaturaga e Viti, kena veiliutaki, tabe saka tiko na kena liga ni veiqaravi. Me na dua saka sova draudrau kei na kena magiti, wase saka ni memuni yaqona vakaturaga. Na magiti vakaturaga sa magiti saka tiko ni vanua o Viti. Me na kena veiliutaki, gone turaga na peresitedi na vanua vakaturaga saka Caumatalevu, ra tikotiko saka na gone turaga na Tui Macuata. Na magiti sa magiti vakaturaga tale tiko ga na matanitu. Na kena veiliutaki, turaga na Prime Minister, nodra vanua sa vakaturaga mai Natena, nodra itikotiko na gone turaga na Ratu i Kiuva. Sa magiti saka tiko ni vanua, veiwekani, liga ni veiqaravi, kena matanitu kei na kena lotu. Mai na vanua saka mai Kubuna, mai vei ira saka na gone turaga na Tui Kaba, turaga na Vunivalu kei na kena isasavu. Mai Burebasaga, nodra itikotiko saka na gone marama bale Ratu Dreketi, turaga na Vunivalu kei na kena isasavu. Mai na vanua veiwekani veilomani na Tovata. Lagiti saka tiko na nomuni lakolako vakaturaga, nomuni nanuma saka tiko me bau mai vakayacori tiko na bose ena nomuni vanua saka qo e Viti. O cavuta saka tiko na kena bibi ni vosa saka tiko kina ni rai saka tiko mai Takiviyaga na veika me vakarautaki tiko me wase ni memuni yaqona vakaturaga. Sa vakanuinui saka tiko na vanua vakaturaga o Viti ni oni na raica saka tiko mai na matadina vakaloloma ni na lomana saka tiko mai kina na veiqaravi ena nomuni vanua saka e Viti. Balabalavu tiko na kena itukutuku ena sega ni vakaikuritaki na veika sa mai yaco rawa na nomuni lewe sa rawa. Sa cabe sara na kena itukutuku ena vanua vakaturaga saka o Palau. Dabe saka tiko na gone marama bale, na ivukevuke ni peresitedi, na doka ni bure 20, veitacini vakaminisita, ra dabe saka tiko na kemu nikua. Kei na kena imuri Soso Ratu. A tarai ciqomi saka tu na magiti saka vakaturaga. Magiti saka na kena icoi sa vakacaberi saka tu yani ki na marama na vukevuke ni peresitedi. Vanua vakaturaga Palau. Lewe saka ni matabose cecere ena Pasifika. Sa ka levu saka na rokova kei na doka. Na kena vakamenemenei saka tiko na matabose cecere mai qaravi saka na vanua. Magiti saka ni vanua mai na kena veiliutaki. Turaga na peresitedi. Nodra vanua saka i Caumatalevu. Nona turaga saka na Tui Macuata. Turaga saka na iliuliu ni matanitu. Turaga na Prime Minister, nodra vanua, Natena, era saka na gone turaga na Roko Tui Kiuva. Magiti saka ni vanua mai Kubuna, mai vei ira saka na gone turaga na Vunivalu, turaga na Tui Kaba. Vanua saka i Burebasaga, nodra itikotiko saka na gone marama bale Roko Tui Dreketi, turaga saka na Vunivalu. Na matanitu veilomani, dua vata saka na Tovata. Ka levu saka na rokova kei na doka. Na itovo ni veivakamenemenei vakaturaga. Dou maroroya saka tiko na vanua o Viti, na kena ivalavala vakaturaga vakavanua. Ni mai vakayacori saka ena siga levu nikua. Ka levu na rokova kei na doka. Sa cavuti na vakavinavinaka levu ena veinanumi vakaturaga ni veivakamenemenei. Sa lave na nomudou magiti vua na Tamada, vakasobura tu na kena kalougata. Sautu saka tu na vanua. Kalougata saka tiko na matabose cecere mai qaravi. Dua vata saka tiko na keda iwau na Pasifika. Noda iliuliu saka tu na Karisito. Mana. Ei, dina. Amudou. Amudou. Taba saka magiti. Magiti. Amudou. Dou. Vinaka saka. Vinaka, Honorable Minister, esteemed members of this ceremonial process that we have witnessed, all participants of the conference. I thank you for this opportunity to be able to be part of this very important ceremony. I could feel the solemnity and the sacredness of what just took place, and makes me feel the spirit of one people of the Pacific. Vinaka for blessing this event that will be for the next 2 days. It's such an honor for me to be able to be part of this ceremony. So as a token of gratitude, I will do a chant. This chant is from Palau, and it's a chant about paddling canoes, that if we paddle in the same direction with unity in our vision, we will get to our destination faster and smoother in the sailing. O the swok, o the swokle lang, the malaso ya, aleru vakalece makit, ya the tal vakale, e cugil diaka coko oliang. Way. So, as we move forward to the conference with unity of our vision in becoming more resilient in issues of climate change and maritime security, may the blessings of our ancestors, may the blessings of this land be with us. Thank you again for the food that's been offered and the drink. Vinaka. Vinaka saka vakalevu na vosa ni veiliutaki, na vosa e momona, na vosa ni vakacegu. Keimami sa mai vakila edai na veika sa mai cacauanaki saka tiko vei keimami. Sa dina sara. Dua na waqa keimami sa sokata vata tiko na soka, na waqa sa ga ni duavata, eda na cava rawa kina na vanua e yalataki. Vinaka saka vakalevu na vosa ni veiliutaki. Sa mau saka tiko ni vanua o Viti. Mo ni kalougata saka tiko. Kalougata saka tiko na nomuni dela ni soso. Yabaki vinaka tiko kina na yabaki oqo. Noda vata tiko na loma ni Karisito. Da toso vata tiko na siga ni sucu, da toso na yabaki. Mana! Ei!